dayaw ti may bahay ken tao Kristo agtugaw. Tunggawi kakausat kinigayem ti pamati nga imbag apo nga malem. Sabihin sana po. Kada kayo amin. Adatay na po iti may kapat nga aldaw, tintay nga panagnovina, tintay panagsagsagan na tinadega festa ni Apo Santo Niño, Senyo Santo Niño. Ket iti daytoy nga luterhiya, nagiti naibasa kada tayo, mangigan tayo nga isu iti panangirugin na Apo Jesus, iti panagtungpal ti misyon, the very beginning, the start of His ministry. Ket mangigan tayo po, nga daytoy ket panakaawag dagiti umuna dagiti adalan ni Apo Jesus. The calling of the first apostles. And they are considered to be the closest, the circle of Jesus. No intay apon to itultuloy ken mangigantay digiti na dumadumang ebanghelyo ket mangigantay nga ni Simon wenno Pedro ken Andres, ni Juan ken ni Santiago. Dagiti apo iti masansan nga kakuyog to na Apo Jesus, dagiti amin nga papananda. Yapanda nga panagkasaba, panagpaimbag iti masakit, panaguli iti bantay tabor, ket sa di nagbalbaliw ni Apo Jesus tilangana, ken iti igit ti danaw, ken dagiti igit iti baybay, ken kakuyog na, kadagiti gundaway nga manganda. So makita tayo garod nga daytoy nga ebanghelyo may palpalagip garod nga iti panagdalyasat tayo. Ket awag ti panagsungbat tayo ti awis ti kinadisipulo wenno agbalin nga pasurot nga Apo Jesus. Dalpaso na po ti Paskwa. Amen. Dalpaso na po iti pesta ti Paskwa. Ordinary time will bring us to not to devalue hanapo nga hantay kan ti pamateg ken importansya dagitoy nga aldaw ken panawet. No kadaywan nga tiyempo, ordinary time, hanapo nga kuna tayo less value, less importance, because Christmas is more special days and special time than ordinary time, but it's not. Kadaywan nga tiyempo, daytoy apo jay awis kada tayo ti Dios nga sumurot ken Apo Jesus iti dalan ti kinadisipulo. Amin tayo apo. Ket naawagan nga sumurot ken Apo Jesus. Amen. Idi na bunyagan tayo ng nangruna. Amin tayo naikanti akem a makipaset ti misyon ni Kristo. Ken amin tayo ket maawagan nga sumurot tayo ken Apo Jesus kas adipen ken disipulo na. Maawagan tayo apo, we are called to be new, modern disciples of our Lord. Kaya tagpintas man na po, gapuanan ta iti awag ti kinadisipulo, dahito ket panagsungbat tayo iti misyon ken Kristo. Nagpintas mo na po, gapuanan ta, iti makannawan ko, makannigit. On my left, makita tayo po iti image of Santo Niño, iti kinaubing na Apo Jesus. Iti ebanghelyo, mangigan tayo na Apo Jesus metlaeng, nga nataengan, nga sadyay awagan na dagiti tattao, kagbalin nga adipen ken adalan na. Ket daytoy apo no intakit kitain, the same Jesus who became child, and the same Jesus in the gospel today that we hear,
nga isu iti mga awag dagiti tattao ngagbalin nga adalan na. Ubeng manutawin na po Jesus dinabunyagan. Nataingan, manutawin na po Jesus dinabunyagan. So na, Jesus was only 30 years old. But how many years did Jesus spend his ministry before his crucifixion? It was only barely 3 years. Kaya nasawen garot, titalong taon, apan nangi biyag na Apo Jesus iti ministry, ken panagtungpal ti mission ti Dios. Kunatay apok awan ti sinaysayang na Apo Jesus, agundaway ken oras. Isu nga kunatayo, adula unay tinararamid na Apo Jesus ti kalasudan na iti talong tawen. Amen? Ngimnikit kitain tayo Apo, in the ministry of Jesus, every time they come to hear Jesus preaching and words, everyone was amazed. Makilkilaat da, makikigtot da. Ket kunada, anya da ito nga baro nga panursuro. That every time they listen to Jesus, His words are powerful. Every time they listen to Jesus, they are being moved by His words. And every time they hear Jesus, they are being transformed by the words of Jesus. Nga kasla no yararig ket tagiti sa una Apo Jesus, ket sumugat ti puso de amin nga tao nga makangeg ken kuana. No? Parang tumatagos sa puso. So gaten na iti puso, tatno makarikna tayo, adamot ti pagbalbaliwan tayo. Amen? May sugarod nga our lectors, na kami po nga papadi, whenever we come in the breaking of the word, in the proclamation of the word, every time we come to read the word of God before you, we're not just simply reading, but we're also moved by the word. Amen? And when we are moved by the word, kasla po, marikrik namin ngay nga, bayat ti panagbasa mi ti sao ti Apo. Kasla ngay nga, makisarsaritang mo ti Diyos, kada kami, ken kada kayo. Isokon ko natin garod, dudumdumngig tayo ti sao ti Apo. At yan ngay digundaway apong akon ko natin, mapaspasagida nak. Kasla ngay kidkidaganak na po Diyos. Ti Tagalog, kinikilita ako ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay makapangyarihan, ti sao ti Apo, ket nabilig, nga mayari kas may sa kampilan, nga sumugat iti puso. Amen? Isugat kakasat king gagayem, haan laing daytoy, no diket iti panagbiag ni Apo Jesus. Every word that comes from the mouth of Jesus is very powerful, and that it transforms the human heart, and it moves the human heart to be converted and to change. Apay apong akon kuna tayo, dagiti tattao ket makilkilaat, namamangha ang mga tao kay Jesus dahil ang kanyang salita ay kanyang buhay. His words are credible because His words are His life. Nga amin ibagbagan na Jesus ket ibiyag na tanay matangan dagiti adalan kita tao nga amin nga imbagana ket tinungpal na kas iti sao. So kagsat kinagayam tinagpintas man na po ti daytoy nga panagnovena tayo. Iti may kapat nga aldaw. Jay makita tayo kumaapo jay
the appreciation of the child Jesus who became fully mature man, that there is actually from the childhood to adulthood of Jesus, there was consistency and congruency of his values and life. Di ko natay apo, iti kinaubing na pesos aging ganat panaglakay na kin panagdakkel na ket intugot natin yaman nga naadadal na ti kinaubing na. Amen? Because Jesus actually, when he was a child, he grew in wisdom, in grace. And now he's fully mature man at the age of 30, starting his ministry. He carried all the quality values and the important values that he has learned from his childhood. Di kinaubing na. Kaya nasawin gaya mga po. Uray da tayo. Uray no agtaw-tawin tayo mutin. Hantay maliplipatan lata dagiti na isursuro ka da tayo. Idi kinaubing tayo. Amen. Amok apo. Nonyaman tinadadal mo kaninanang kinitatang kinagdakdak kilam. Aging gana tatakit. Kuna tayo isuti mangiwanwan ken mangidaldalan ken ka. Umuna, Jesus was so congruent and consistent by his humility of heart. Jesus never tried to boast himself. Hanang po ilaslas ti bagbagina. Ngayon na ako, Jesus nagtalaed nga napakumbaba. A humble servant, a suffering servant, that even in the midst of trials, torture, and sufferings, even he was being accused, nga awam mo tibasbasol na he remained humble. Secondly, Jesus was so true, sincere, and honest of his words and life. Walang pagkukunwari. And Jesus, from childhood to adulthood, he became a constant and consistent, honest person. Thirdly, makita tayo garod kina Apo Jesus, his consistency and congruency of his love, and most especially of his witnessing to the word. Ati Apo tinabilig no apay nga kuna tayo, patsyenda na Apo Jesus, apay nga amin nga sa una kat kuna tayo kat mangbalbaliw that people can be moved by his word because his words are his life. Iso akapsat king gagayem. Daytoy man garod itikarit kada tayo. Nga tintay nga pa nagdebosyon ken ni Santo Niño, may palpalagip launay, tintay manen pa nagsubli, kadagiti babanag, ken talugading ti may sang ubeng, ken Kristiyano, nasape ko madaytoy garod, iti mangiwanuan lata kada tayo, itinaldaw-aldaw nga pa nagbiag tayo. Our devotion to Santo Niño is actually, there is a mission attached to our devotion. Ang ating debosyon ay may kakibat na mission. Amen? Kaya nga po, pag tayo po'y deboto ni Santo Niño, naway nakikita ito sa ating patutuo at pamumuhay araw-araw. And what is the mission attached to our devotion now? Is that may we live, especially in the days of our life, to become in the ways and likeness of a child. It's not easy to become humble always. Amen? Narigat apo tagpakumbaba. Dito apo ti kaapati bagi. Amen? Sometimes we struggle. Sometimes we know that we can be forgiving, but
Why is it that we cannot be forgiving? Sometimes your mind is telling you to be loving, but why is it that you cannot be loving? Sometimes your mind is telling you to be understanding. Why can't you to be understanding? Why? Because deep inside, there is something that controlling you. And this is the pride of the heart and the mind. Amen? But you see, let us go back again to Santo Niño, telling to us that pride cannot bring us elsewhere. But only we can win the heart of men and people by humility, just that of Santo Niño. Di ko natin garo na po, panagpakumba bakit na patagla unay nga talugadi nga ibiyag tayo kaste may sang ubeng. Nga isua po iti we can win people by our humility of heart and person. And pride can actually ruin us. Pride can actually destroy us. Pride can actually separate us from one another. But again, let us learn from Santo Niño to be humble. Amo tayo po, nga amin nga problema kit masimpa. No, dati pa nagpakumbaba iti puso kinnaken titunggal maysa. Amen? If only we are willing again to understand and to forgive, and we are willing again to be humble, when we say humility, hawanan na po iti excuses, wala na pong mga justifications, but humility is accepting totally, wholeheartedly, so that we can start and you can start again. Secondly, kakabsat, we are always being brought to Santo Niño, especially to look at our life in simplicity. Kung natin garuda po, we learn from the children, we learn from Santo Niño, that the only way to a more meaningful and happy life and peaceful life is that when we learn again to be simple in life. Pudno apo. No tayo apo ket masurusuro tayo manen tagbalin nga nanumo can simple iti panagbiag, then we can actually find meaning again and peace in our heart. And lastly, let us go back again to Santo Niño. Nga dahito apo iti ipalpalagip na kada tayo, let us always learn to live in honesty and sincerity. Dagiti apo, dagiti banbanag, nga bayat ti panagdakkel na apo Jesus, He has not abandoned His values that He has learned from childhood. Nasabi kong magarog kakasat king gagayem, na ititikan kanayon nilaglagi pentay kan kanayon. There is always child in us. Adalat at kinubeng titunggal maysa. Iti puso kinnakin tayo. Kahit na soen, kabaylan tayo lata tagpakumbaba. Kabaylan tayo lata itagbiag nga nanumo. Kabilang tayo tata agbiag anapudno. Tarag ito'y dagiti bendisyon ti Dios kada tayo. Babayin ti pamatulad ni Santo Niño. Karkaragan tayo garo ta sapi ko ma, ti debosyon tayo, ang makapagpudno tayo met. Kagbiag itayat, kinapudno, ken pamakawan iti Dios.